Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mulungu wanga, bwerani mudzandithandize. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Aleluya. Khristu ndinu kuwala ndiponso usana, zimene zimathamangitsa usiku. Dzuwa la Mulungu lowala mosalekeza, ndiponso lonjezo la kuwala kwa mtsogolo. Tsopano pamene mithunzi ya madzulo yayamba kugwa, chonde tipatseni Ambuye tipemphera, usiku wabata, tipumule mwa inu mpaka m'bandakucha wa tsiku lotsatira. Tikumbukireni ife amatupi akufawa. Modzichepetsa tikupempha Ambuye, ndipo kupezeka kwanu mu mizimu yathu tsopano kuthe kukhala mphatso yathu yayikulu koposa. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Chilimbi 1. Ambuye adzatambalitsa ndodo yaufumu kuchokera ku Ziyoni, ndipo adzalamulira mpaka muyaya. Aleluya. Chauta adauza Mbuye wanga kuti, Khala ku dzanja langa lamanja, mpaka nditasandutsa adani ako kukhala ngati chopondapo mapazi ako. Chauta adzakuza ufumu wako wamphamvu kuchokera ku Ziyoni. Khala mfumu yolamulira adani ako. Anthu ako adzadzipereka mwaufulu pa tsiku limene udzaonetse mphamvu zako pa phiri loyera. Anyamata ako adzabwera kwa iwe mu unyinji wawo, monga mmene mame amabwerera mammawa. Chauta walumbira, ndipo sadzasintha maganizo ake akuti, Ndiwe wansembe mpaka muyaya. Unsembe wake wonga uja wa Melkizedeki. Ambuye ali pambali pako, adzaphwanya mafumu pa tsiku la mkwiyo wawo. Adzamwa mu mtsinje wa m'njira ndipo adzaweramutsa mutu monyadira. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye adzatambalitsa ndodo yaufumu kuchokera ku Ziyoni, ndipo adzalamulira mpaka muyaya. Aleluya. Chilimbi 2. Dziko lapansi lagwedezeka pamaso pa ulemerero wa nkhope yanu, Ambuye. Aleluya. Pamene Israeli adatuluka ku Ejipito, pamene banja la Yakobe lidatuluka kuchokera ku mtundu wa anthu a chilankhulo chachilendo, Yuda adasanduka malo opatulika a Chauta, Aisraeli adasanduka anthu a mu ufumu wake. Nyanja idaona zimenezi nithawa. Mtsinje wa Yordani udabwerera m'mbuyo. Mapiri aakulu adalumphalumpha ngati nkhosa zamphongo. Nazonso zitunda zidalumpha ngati anaankhosa. Iwe nyanja, chikuvuta nchiyani kuti uzithawa? Nanga iwe Yordani, ukubwereranji m'mbuyo? Inu mapiri, chikukuvutani nchiyani, kuti muzilumphalumpha ngati nkhosa zamphongo? Nanga inu zitunda, mukulumphiranji ngati anaankhosa? Njenjemera iwe dziko lapansi, chifukwa Chauta akubwera. Zoonadi akubwera Mulungu wa Yakobe. Iye amasandutsa thanthwe kukhala dziwe lamadzi, amasandutsa mwala wolimba kukhala kasupe wa madzi. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Dziko lapansi lagwedezeka pamaso pa ulemerero wa nkhope yanu, Ambuye. Aleluya. Chilimbi 3. Mphamvu zonse ndi zanu, Ambuye, Mulungu, Mfumu yathu ya mphamvu zonse. Aleluya. Aleluya! Chipulumutso, ulemerero ndi mphamvu ndi zake za Mulungu wathu. Aleluya! Popeza chiweruzo chake chilichonse n'choona ndi cholungama. Aleluya! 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 Tamandani Mulungu wathu, inu nonse atumiki ake. Aleluya! Inu nonse omuopa ang'onoang'ono ndi akuluakulu omwe, Aleluya, Aleluya. Aleluya, Ambuye Mulungu wathu mphambe akulamulira, Aleluya. Tikondwere ndi kusangalala ndi kumutamanda, Aleluya, Aleluya. Aleluya, popeza nthawi ya ukwati wa Mwana Wankhosa uja yafika, Aleluya. Mkwati wake wamkazi waukonzekera ukwatiwo, Aleluya, Aleluya. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Mphamvu zonse ndi zanu, Ambuye Mulungu, Mfumu yathu ya mphamvu zonse. Aleluya yathu ya yathu ya mphamvu zonse. Aleluya. Mawu a Mulungu. Mawu akuchokera mu buku la 2 Akorinto 1 verse 3 mpaka na 4. Tiyamike Mulungu Atate a Ambuye athu Yesu Khristu. Ndiwo Atate achifundo ndi otilimbitsa mtima kwathunthu. Mulungu amatilimbitsa mtima m'masautso athu onse, kuti monga momwe Iye amalimbitsira ife mtima, nafenso tithe kuwalimbitsa mtima anzathu amene ali pakati pa masautso amitundumitundu. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Chiyankho. Chilengedwe chonse chikulalika ukulu wa ulemerero wanu. Chilengedwe chonse chikulalika ukulu wa ulemerero wanu. Mibado ya pa nthawi zosatha ikutamanda kukula kwa ulemerero wanu. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera. Chilengedwe chonse chikulalika ukulu wa ulemerero wanu. Mapemphero. Chilimbi cha nyimbo ya Amayi Maria. Alekeni ana abwere kwa ine, popeza kuti ali kwawo mu ufumu wa Atate anga. Mtima wanga ukutamanda Ambuye, ndipo mzimu wanga ukukondwerera mwa Mulungu Mpulumutsi wanga, popeza kuti wayang'ana kutsika kwa mtumiki wake. Ndithu, kuyambira tsopano anthu a mibado yonse adzanditcha wodala. Iye amene ali wamphamvu wandichitira zazikulu, ndipo dzina lake n'loyera. Amawachitira chifundo anthu a mibado ndi mibado amene amamulemekeza. Wachita zamphamvu ndi dzanja lake, wabalalitsa anthu a mtima wonyada. Mafumu amphamvu wawatsitsa pa mipando yawo yachifumu, anthu wamba n'kuwakweza. Anthu anjala wawakhutitsa ndi zabwino, anthu olemera n'kuwabweza osawapatsa kanthu. Wadzathandiza anthu ake Aisraeli pokumbukira chifundo chake. Izi ndi zomwe adalonjeza kuti adzawachitira makolo athu akale aja, Abrahamu ndi zidzukulu zake mpaka muyaya. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Alekeni ana abwere kwa ine, popeza kuti ali kwawo mu ufumu wa Atate anga. Mapemphero. Khristu Ambuye ndiye mutu wa mpingo wathu. Ife ndi ziwalo za thupi lake, mpingo. Tiyeni ndi chimwemwe tifuule kwa Iye, Ambuye, ufumu wanu udze. Khristu Mpulumutsi wathu, usandutseni mpingo wanu kukhala chizindikiro chenicheni chooneka cha umodzi wa anthu onse. Uthandizeni kukhala sakramenti la chipulumutso chopambana. Ambuye, ufumu wanu udze. Kudzera mu kupezeka kwanu, tsogolerani gulu la aepiskopi mogwirizana ndi apapa. Apatseni mphatso ya umodzi, chikondi ndi mtendere. Ambuye, ufumu wanu udze. Lunzanitsani akhristu onse mophatana kwambiri ndi inu, mtsogoleri wawo wa umulungu. Atsogolereni kuti akalalike za ufumu wanu potsata umboni wa miyoyo yawo. Ambuye, ufumu wanu udze. Perekani mtendere ku dziko. Lolani dziko lililonse kukhala lodzazidwa ndi chilungamo ndi mtendere. Ambuye, ufumu wanu udze. Perekani kwa anthu akufa ulemerero wakuuka kwa akufa, ndipo tipatseni gawo m'chisangalalo chawo. Ambuye, ufumu wanu udze. Ambuye, ufumu wanu udze pamene tikupemphera kuti, Atate athu muli kumwamba, dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe, monga kumwamba choncho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya chathu cha lero. Mutikhululukire ife zochimwa zathu, monga ifenso takhululukira adani athu. Musatisiye ife mchinyengo, koma mutipulumutse ife kwa zoyipa. Amen. Tipemphere. Inu Mulungu, Atate achifundo chonse, mudatuma Yerome Emiliyani Woyera kuti akhale mthandizi ndi tate wa ana amasiye. Tikupemphani kuti kudzera mu uneneri wake tisungitse mokhulupirika mzimu umene tinalandira, umene umatisandutsa ana anu. Tikupempha izi kudzera mwa Ambuye athu Yesu Khristu, Mwana wanu, amene ali ndi moyo ndi ufumu, limodzi nanu ndi Mzimu Woyera, Mulungu tsopano ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye atidalitse, atiteteze ife ku zoyipa zonse ndi kutifikitsa ku moyo wosatha. Amen. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.